Kabayatan na 360 kilos a rare blackfin tuna gimasen. Aya ket naala dagiti mangalap ti Davila pasukin Ilocos Norte. Detalye kadati kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Angelito Sagimo iti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte ang nakatiliw da iti blackfin tuna nga agdagsen ti 360 kilos iti kalabes kuna ni Mr. Sagimo ang naregatan da nagtiliw iti daytoy nga ikan gaputa dakkel ken limaban apaman nga niyaon da daytoy imbatad na at taloda ang ipan iti bangka daytoy nga ikan ken amuan a rare wenno man manulaeng ang makita da daytoy ken mapapati ang nagapu iti balasiw tao ti blackfin tuna segun ken kuana ket manipod August aging kana November di kada dagiti tuna kang runaan na kalagiti yellowfin. Dumating kami sa Payaw, yun nangisda na kami. Tapos siya nakahuli siyang pain na tulingan o gulyasan. Ay pinaya niya pang susay. Sinabitan niya ng kawil. Ay wala pang ilang minuto, nagpasibad na siya ng malaking isda. Hindi namin alam kung susay o blackfin tuna. Ayun, malayo na siya sa Payaw. Pinayapayan ako. Nagpatulong po siya. Pero sobrang laki pala. Akala namin mga 100 kilo lang. Sa sobrang tagal namin pagbatak ng nylon hanggang sa namatay ng isda. Mano-mano namin binabatak hanggang sa makarating siya sa ibabaw. Patay na po siya. Sobrang tuwa. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganung isda na nakahuli kami ng ganun kalaki. Mainaig iti daytoy ket namuan a 60,000 pesos ti balor iti nadakamat nga ikan. Kunana anaragsak iti nakita da iti naso nga ikan gapu ti kinadakkel nangem. Gapu iti daytoy ket saanen amang namnama dagiti mangalap iti Pasukin Ilocos Norte a makaala da pay iti kastoy a klase nga ikan gapu ta desgrasya iti mabalinda mapagteng iti taaw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.